Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Puji dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan kehadirat Allah. Seulaweuet dan saleuem mari sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keu pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka lheueh geuba geutanyoe dari alam kebodohan kepada alam yang berilmu pengetahuan. Saleuem sejahtera, saleuem meusien kepada ureuëng syik-ureuëng syik lôn nyang na di Aceh, kepada gurée-gurée alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat dan para pejabat, para pejuang, para kombatan nyang lôn muliakan. Bacut peusan daripada ulôn tuan untuk geutanyoe banmandum, bansa Aceh, bansa teuleubeh ateueh rhueng donya. Geutanyoe bak uroe nyoe lôn tuan ajak, mari saban sare geutanyoe taseumike keu naseb bansa, keu naseb kaum, singkirkan perbedaan, jauhkan perselisihan, bangun ukhuwah, dan saling merasakan kasih sayang, saling melakukan kebaikan untuk makin jroh rakyat, masyarakat di masa yang akan datang. Geutanyoe bansa Aceh, bék sampoe tuwoe keupada seujarah, seujarah peujuangan, seujarah indatu geutanyoe. Peujuangan-peujuangan nyang meulahirkan peurdamaian meusti teucatat dalam seujarah. Dan nyan nyang harôh tapeujuang teuhadab peusan daripada syuhada geutanyoe. Nyang harôh taseumike saban sare uroe nyoe keu naseb aneuëk bansa nyang akan datang. Oleh karenanya, dalam hal nyoe, lôn deungon dada nyang lapang, deungon keureundahan hati, lôn mohon keupada mandum aneuëk bansa geutanyoe, beurheuntilah untuk saling caci, beurheuntilah untuk saling hujat, baik seucara langsong ataupun di media ataupun di medsos. Karena nyan adalah akan memperlemah kekuatan kesatuan daripada bansa geutanyoe. Mari saban sare tatingku dan tatiji persoalan permasalahan Aceh nyoe sesuai dengan kapasitas dan kemampuan dan neuduek masing-masing. Mari tasampôh, tapeugadôh rasa emosi, keuegoan. Bék tameupeucah beulah bansa lôn. Bék na peupeucah beulah. Bék tameupake sabe keudroe-droe teuh. Sayang that bansa lôn. Beugét até geutanyoe. Bandum-bandum geutanyoe nyoe keuban cara taseumike Aceh nyang leubeh göt ukeue. Lôn tuan secara pribadi mengharap kepada seluruh aneuëk bansa, rakyat Aceh, banmandum syedara lôn. Apa nyang lôn lakukan uroe nyoe ikhlas karena Allah. Dan kon karena saboh tujuan. Kon karena saboh tujuan. Berbuat kebaikan, untuk saboh tanggong jaweueb deungon Allah Taala ateueh jabatan nyang ka geubri nyoe. Landasan uroe nyoe hana laén bagi lôn tuan sendiri. Karena mandum-mandum tapeubuet nyoe akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala uroe dudoe. Sebagaimana ka lheueh geupeugah lé Allah, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat nyan leubeh utama daripada donya. Nyan keuh tujuan geutanyoe maséng-maséng dan tujuan geutanyoe dalam udeb nyoe geuban cara peujuangan teuhadab peujuangan aneuëk bansa nyoe meusti talanjutkan, karena mantong panyang peujuangan nyoe. Para darah syuhada nyang ka lheueh ro di Aceh nyoe bék sampai sia-sia bak uroe nyoe. Geutanyoe tameusaboh bék sampai dikhém gob dikalon cebre geutanyoe aneuëk bansa tampake sabe keudroe-droe teuh. Nyoe sangat rugoe. Maka gadôh peue nyang geuharabkan lé indatu geutanyoe. Lôn tuan seucara pribadi, lôn peugah, apa nyang lôn lakukan bak uroe nyoe adalah meurupakan geurakan nyang dari hati, kon untuk dipuja dan kon untuk mengharapkan pujoe dan kon untuk mengharapkan iming-iming apapun. Karena nyang lôn lakukan uroe nyoe adalah sibagoe tanggong jaweueb daripada aneuëk bansa dan kon tujuan untuk taék keu sipeue-peue, apalagi keu gubernur nyang gohlom teupike bagi lôn. Nyoe amanah mantong cukup rayeuk di pundak lôn. Nyoe mantong ka brat bak lôn seuôn syedara-syedara lôn. Amanah sibagai dewan DPD nyoe ka brat, brat bagi lôn. Peue lom harôh tapikô amanah nyang cukup rayeuk lom. Nyoe gohlom teupike bagi lôn. Gohlom teupike untuk gubernur dan lain sebagainya jih, gohlom teupike. Maka maséng-maséng geutanyoe masyarakat, tolong jangan saling mengadu domba, jangan saling berpersepsi, jangan saling gesek, baik di medsos, kheun-meukheun nyan bék. Mandum-mandum ureuëng Aceh, tokoh-tokoh Aceh, mandum-mandum tokoh nyang lagak, nyang gét, nyang hebat, nyang hayeue. Mandum-mandum tokoh Aceh luar biasa bak geupeutheun Aceh, bak geupeujuang Aceh, sehingga lagée nyoe nyang tarasa. Saleuem lôn keupada alim ulama, lampu di teungoh-teungoh masyarakat Aceh. Meunyoe hana ulama, mungken geutanyoe hana tameuho, hana teutuho rujuk. Keumudian saleuem lôn keupada seuluruh kombatan dari berbagai jajaran, baik tingkat panglima maupun sampai u miyueb jih. Saleuem lôn keupada tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat Aceh, baik nyang na di akademisi maupun tokoh-tokoh Aceh nyang na lam peumerintahan. Seumoga pandangan daripada lôn tuan nyoe bisa menjadi saboh pemikiran dan motivasi bersama untuk geutanyoe saban sare tabangon Aceh di masa nyang ukeue deungon mengharap ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala dan tapeubuet deungon keikhlasan, bukan mengharap pujian, tapi mengharap ridha Allah Subhanahu wa Taala dan akan tapeutanggung jaweueb segala buet nyang tapeulaku ateueh jabatan nyang ka taemban uroe nyoe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan geutanyoe saling sayang, saling seumike, dan bék tameupake sabe keudroe-droe teuh. Meunan kheueh daripada ulôn tuan, seumoga geutanyoe dalam kompak dan dalam ridha Allah selalu, bahagia dunia dan akhirat. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Lôn tuan lakée meuáh ateueh segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.